ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤꯍꯧꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯇꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯣꯟꯄꯣꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯧꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ, ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯅꯣꯞꯇ꯭ꯔꯕꯅ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯂꯛꯆꯩꯗ ꯂꯥꯏꯃ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯋꯥꯅꯣ ꯈꯣꯏꯅꯧ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯏꯃ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯛ ꯈꯪꯏ, ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯩ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯀꯤ ꯑꯞꯁꯔꯥ ꯉꯝꯖꯕꯤ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯃꯗꯣꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯖꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨꯒꯕ, ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ, ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯒꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯆꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯔꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯌꯥꯗꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ 10 ꯆꯥꯛ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯊꯥꯞ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯄ ꯆꯤꯛꯅ ꯇꯥꯖꯍꯧ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯐꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ, ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯋꯥꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯒꯨꯟ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯅꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯍꯦ ꯑꯉꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯉꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯁꯦꯡꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ, ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ
ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯇꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯂꯦꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯂꯦ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯥꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯟꯒ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯃꯣꯟꯀ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯅꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯧꯕ ꯃꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ, ꯈꯣꯏꯖꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯦꯠꯀ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯌꯣ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ"꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯎ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯗ ꯀꯦꯀꯦꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯔꯩꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧꯗ ꯎ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯗ ꯀꯦꯀꯦꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ, ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯗꯦꯀꯣ"꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ"꯫ "ꯏꯁ, ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ? ꯄꯤꯊꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤꯕꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯧ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯒꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯖꯩ, ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯅ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯝꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯧꯁꯣꯛ ꯉꯧꯏ꯫ ꯁꯝꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯐꯝꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯏ꯫ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔꯒ ꯀꯦꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯒ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯠ ꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯦ, ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
Somdana Pautaklen Mirak Narak Yengduna Lairibani, Nureibu, Magi Ohyonaba, Honaribani. Magi Pataba Wakal, Kanana Sukanglamde. Matang Jaringai, Wahudok Horage Matangum, Pautaklen Gina Mataima, Ningtogina, Talo Yaima Oiribi Aduna, Manaugi Kalaga Sumna Haidei. Hai, Nurei. Takbiudo Majaibema. On Tok Nuxis a Creda. Ai Yawa Mata Hizageba. Hekta Takbiu. Karigi Adoku Topiribano. Kaisulata be Angwanda, Yawa Ma Haibabo. Karigi Adumna Hairibano. Aina Haigi Kaliba Yawa Ase, Kaisunate. Nang Aibu Ase Hai Haiduna Waruganuko. Mazaibema, Hekta Haibu Gaba. Ataina Deda. Ining Togi Manao, Pautak Lena. Nangbu Mahakitalo Ege Hairi, Nangbu Kari Kaliba. Nurei no Feto Raga. Takbiriba Yawa, Dubati, Ningo Labak TV, Lamja Sara Egidi, on Toga Labak Pay. Adubo A, Yawa Ado, Hoya Zabadingam Jararoido. Karigino Adudi Nurei. Nahak Munda, Amuktan Kantoki Dobake. Wakalna Yawa Ado. Tare Tara Tongna Yamno Munda Kantazaraga Haizabani. Ai, Hanak Maboxi Magidi, Luhong Clary. Asumag, Singil Arim Bataraga Lenzaraki. Asumna, Isorbu Panduna, Sariwa Sakre. Waraguanuko Ibu Majaibema. Asumna Hirak Labada, Ningtoginu Piyaima Ado, Wamakata Bangam Jadre, Tumina, Maru Lukna, Maralayabi Amagum Lakre. Ngay haki matungda Nurei Ningthorel Kayane Ikoi Kushin Duna Lairiba, Ka Duna Lagduna, Magi Koitum Laba Konjala Duda, Pazakraba, Sayhek Kayabu Saktuna, Awabu Pota Hale. Mahaki Sena Duda Penjara Duna, Paisa Mayam Ama, Mana Oina Pirami. Asumna Ningthau Kayaso, Magi Mayum da Handakre. Asitada Ningthau Aduna, Nurei Ginagda, Janglotuna Hairei. Hai, Ichagum Labi. Ningo Loibi, Dangi Sintap, Dingtau Aina Bel. Aduna, Tara Lukoi Langliba say, Jindam Duna, Mung Monarania Ida, Hanjakro. Dingtona Haibawa Oibana, Gamloitale Haibangam Jadre, as some Nure, Jack Jan and never same side. Nakal Amarumda, Pautaklan lip to the lake, Mahakbu Yengduna, Maro Labor Minoga Manok Duna. Mahaki Mawang Aduna, Nureyam the Chingdarami, Jack Ado, Yada Hukpangam Lamde, Adubu. Lairiba miyoi sing aduna kari khan kigani haibasu nungai jaramde upai leita nurei chakto chakhom amata hui khanbaga tawbaga chumle chakto manam ama namlamle hai singbi nureini losing ama puthokduna chak adu charamdre adubo midiang aduna di yamna khana pautaklen de yenglami pautaklen du nureina chak chakidaba sida yamna sauninglammi adubo kari de hairuni asumna nureido dolaida haptuna mayumda thinbirakle Yum hek yobaga Nurei Pautaklen Taurakwa Tabak Adugidamakta Yamna Soundinglami Adubo, Pongna Singabadi Gamjade, Ningol Oirubanina, Aduna Hujikti. Mahaki Lotuna Tamjarak Pasakta Madu, Fongdoktuna, Pautaklenbo, Laman Kumlagi Kaladuna, Mahakna Selu Bacharuba Sing Adu Hongtoktuna, Sanabolama Puduna, Numitarakpa Aduaida, Jingya Tamna, Makoina Heg, Ising Yaba Mapam Aduda Laklami. Mahakna City, Sounding Mana, Matalai Jabu Horamdre. Nureyam the sound the Lakwana Hojiti, Mapamadu Yorakle, Seliba Panik Ado, Fidol Chinkale, Aduga, Mamli Marak Aduda, Jagoi Saba Horakle. Mahakna Sariba, Jagoi, Jamna Saba Jagoi Nate, Tawai Mirial Kauribani. Kanagi Tawai Kauriba, Pautak Lengi, Karigidama, Hana Nabagidama. Mango the Singna Bahorak Pagidamagni. Yamna Pataba Midi Nate, Adubo, Mahakna Saurabadi, Yamna Jati. Aduga amana Nurei asi Laisabi machanate Hanubini Hanubi aduso Matam Kuina Sangna Hinglaba Layoiraba Mini Mahakna Kana so udringe Tasi Numit Kudingi Numidang Kuding Chingya Sida Jagoi Sai Mani Mahakti Chingyagi Thelda Jagoi Sabi Nurei Jagoi adu Laina Uru Ungduna Jagoi Saramlaga Laimai adu the Kanghodana Hiptarae Aduga Hanubi ama on kre Aduga Pautaklen Githawai mi bukaurami. Somna Pautaklen matang yamna chadana tumninglagtuna magi kada tumba changlai. Mahakne hek phamungda hipthabaga mahak thawai ado ahangma malangda paiduna chingyaromda lakre.
Aduga hanubi Nuraina onbi aduga wari sanari. Pautaglen gi thawaina he hanubi nang na ibu mafam asida kauriba karigino nang bu kanano nang ai masa khangdraba mali aise ningthau gi manaw nupani nang bu kai gi khangoi doino nang bu aina masak munna khangi nang bu aina munna khanglabagi nang bu aina mafam asida kauriba sini asi haiduna yamna kanna hingchabi amagum no e pautaglen gi thawaina yamna sauna nang na ibu karigi damak chingya da kauriba no ai chalage hanubi ngaiko nang chakhiba yaroi nang bu aina kauriba se chamna kobo nate nang na ibu nangi oina bo honaba aina yaningdaba thabak tawbugi nang bu aina hana naba kauribani wahaya sida ngakpana kham thengle karamna mahakna tawba thabak hanubi asina khanglibano amadi hanubi asikanano wahangtana masadu thale nang kanano mataw karamna aina lona tawba thabak nangna khanglibano hayo seng da kanano nang haibu kanano khangningbra yeng namitu pena asi hairaga nuraina onbi hanubi ado thengna jagoi sai aduga hanubi gi sakhwam adudagi tanau ba laisabi ado onthorakle pautaklen leblambadagi khongfam tung khaji khale amadi kibana loirami amaramda mahak yumda halage haibusu ngamjadre maramdi mahaki hakchang polangdi taibang miyoibo oina lakpanate thawai oina laklibani Nuraina pautaklen bu yenglega urabara nang haigi asengba aidi jagoi sabi adushu Chingyagi Thelda namu kana khanghandana asi hairaga nurai amu jagoi saduna hanubi aduda amu onkre asamna pautaklen bu mahakna halami aina tawjaba thabaki mahai isana phangjai afaba tawre afaba mahai phangi phattaba tawre phattaba mahai phangi aduga amana kaidaunungda migi mangnaba tawroidabani hinglingai matamda aina ngamjaba mateng tawgadabani aduna nungaina leigadabani asomna nurai pautaklen bu halamlaga mayumda halai mahakna yumda halakpada magi mata laija mathwaiwana magi yumgi mangbolda phamduna leirami hai nurai nang kai chaluge aidi nangbu lokta ising sokluse haiduna hauba lakpani adubu nang leiramdre matamnaga phatabaga aidi nungsa yamna thirabani Nurai magi mata laijada ngasigi magi asengbo wari pumba lirame amadi thokiba thodok adusu lirame adudi nang Chingyagi Thelda Jagoi Sabi asi haiduna mata ani du nokminai aroibada wari asina hainingliba asi ai mangaire haiduna leigano aingondagi henba amadi soidana leibani aduna miyoi khudingbo amata oiba mityeng yengbiyo watona wangaga kwangna phamdekpani khawbigano